Bisonana hawar keceng siapong hawar risonimso ronga je katalon pon. Dom nili birta life thanbang phi samin melin terang pi lasina nang tonpen birtar jui tha. Assam state arlo Bisonat district Mahojulia long keceng siap harman hawar kar bi risonimso ronga je katalon pon. Bangso hawar kar bi risonimso ronga je Bisonat along rialong kedo rong trok kebrar so se akar bi aradatum cingrum si keceng siap harman risonimso ronga je padopon. Lapuson hot Karbi Cultural Society Central Committee hinpen cetong dun si bidi sore alir acam pidun. Kacini pon atengke non namat Bisonat along rialong KCS unit kep do lapen unit kep atum pensi bangso arong aje katalon along do an kacepatia son tame cepate dun lo. News Next report Delta Life. Bisonat district pen Thari purno tero hansi puhui pa kona so dipan suni dila hakar biang lo alang lihan lo central umit kudia lo tiete hai lo johang mom hadak pensi nane choyong thor dang ho seleng jeng muri pong senda to ma sai nipi jamuri thonanta alang tumpen ni Dutula. long lo Long ki dia ke hai. Alang alang li. li yaw we tum dak kasi anu cepaduk pik itu nong ngai rapun pik metang bang pulo alang li ke choya pri chirik lo sita headmaster bari selagati emi school alang li phanta dakan kongjai long bang bang Sarmar ji Sumara bangke nona bang peneng pensi la sojonel festival pensi tige ji hunglo pusi ni naten mathai teng kicheng si pen che thelong je Bisonat akar biatum kachetu mi pik অনুপস্থিত arong tin unit Ante cap do ni tu Dantuna. Bisonat unit cap do unit tin kan dai tum kachirung cerek tapena kam umiding tiete hai karbi handphone general secretary alang li phanta dak kongjai mang ji phan suni lo Omid Bisonat akar biatum tiete hai alang li là ini ke 3 year that la piece record long 3.5 long si bisang ko tero hansi puhui pa kona so dipan suni lo dorsing di raki ha alang li phan puhui pa kona so bon ko bisang go teron India constitution long kapanong ason si SD status bang dut lahalang lihan no dorsing di raki ha no record long dolo piece record dutula nogen tera 3.6 long mangi si klembang phu karbiang long KCS Central Committee klembang phu lang li phan to dak kongjai mang ji phan suni lo asalang li phan puhui pa kona so bon ko seng nanggis la so Sami Rumina Teron Pibensi, Puhui pa kona so dipan kisik point na troilo la pen ni tum nat pen ke non la bill jata submit jat lo la si prabin ben alang lihan lo asam no gen terang ki hai lo bill pasku ku sinili dothula ti tomong si tong rong ke rong aje la pas de lo te lo ke ex mefu seng fit bo mefu bari sar sonjib longpi alang li phan ta dak khongjan bang ji phan ki suni ri lo atta district Kasi lo kar bidung ke alang li phan la so utun ma dak konsil ben khongjan bang ji phan karni ji phan suni ri lo dak klembang phu dong phan dak bisa habar kar bidung ma pacin lam sar sonjib longpi ni aprang man si nilima khateng aprang man si tek dunang yang polo dak ta Dothula. terus kami Mohendro Singh Inki klembang phu ada ini ke la KCS Central Committee alang li phan ta dak khongjan bang ji suni ri lo kan bijut festival bang ini ke alang li phan golden jubilee lihat lu puhui pa archo bon ko empu intial kami non kami nili ipuji bang ke dera dela mis non kami la si dat nang kita Mohendro Singh Inki ki hai itu mong bong le lo selang li phan puhui pa kona so bon Tante phan ladak nitum akar biar kisik tuma pan la jasemet bang ke jutang apu thak ke klaim ke dama puthak nang ko pine bidi sore ping tu mak ke oh ini ke nili ke jutang Hom sirate ron pi kapre kapil bang si lang li phan si suni ri lo puhui pa kona so bon kita ke nili ke lam ke lahen lo itu Mohendro Singh Inki ke hai lo kami dothula na chi tong Central Committee ben suren tim mo ke hai nonton si pidu kason claim bang phu lang li phan ta khongjan bang ji phan si suni ri lo tunda ningarong no cooperation kurin ko cooperation po jong suren tim mo ke hai lang li ke prang itu man kilun ke kan na ja bang phu lo lang itu ningarong bo pinindak Isun surong aja sengce berapa lang ni cepat dulu lah sialang ni fan puhu tak pernah cuci ko mun timu ada dengan se lang ni no suren timu ke hai lo district committee tu mak nang li ningarong par lo
nilifan papan yang Surya mau coki hai nangli tang lo, nasi lang li fan puhu tak pun kacau di fan sisik pun lo, ini lah bengkok Itum. dia Parman aporte. mepua kudeng bomla lasi ini Di ranjon yang kifan si puhu tak pun kacau pun yang sini lo. anak nak itu dong kalau ningerong parlo dan aku nili nono mah nili bukayan si pathir poe pista nili mahang ketek mate nili kahace long rike dak lutparai ala suhut ke dorong district lo apitu Jitu Hazarika, tekat tok mongsor. dewa pisita Ahiblo no janal. dak ningerong para alam la pulo jeiri tum dak Tekat tok parai akar kuni bitum kardi pohore adoni janal. lasolam ke non hejong itum dunme fu karbi kita Kodoisa, Umma Hasiki, Uno janal. Alang lihat lo, Jitu Hazarika ke hai. sialam ke lason lo jeiri tum Kasi alang lihat Richard Scholar na sirap doon alang lihat ma association alang pen itum ta nong na pedir doon kasi alang lihat Jadi hantu lagi. kebanyakan itu memang cemongkan. Ada ang nilipun itu mengkari hud alang litum ta la dorom terom la pensikari tisu alang litum ta ladak lahai nang tarlitun tapi lahai ka tarlitun pensi alang litum ta karbi study selong ta dak sinata karbi ajitang coba rapi Pula karbing lo pen hot aluhi di tengah tong do. karbi itu jitu non Monica Intipi itu no thank alang lihat dak hongjan non yang alam si ka asal sunai ni dilo. matung NP ni tanong Monica Intipi jumpik lo sita ili tuma dak bisna dah wara lo mate lut para hai walong ke la karbi sarpi mara asar pi tumta no tengpi di anta non puta dola la so alam the bangke alang da doktor dom sing tron alang li karbi study pe lo tak lang kono ala bangso karbi studies bolong wan pe ni la so abang arjana pe ni ta da kalom la ni bisa tum la hai am horang si som te kono la si la so pe lang nam pulo tong te karbi anglong mate karbi anglong tan ke do pula lut parai ke do karbi tum ke ajutang prek prek pe ni putam Isa kathar di hansi sunai dilo. kasi paduke rong so si Dotulang nasi tong do Lasinon Zuli di Supi alang lihat dak hongjan yang sunai dilo. Alang lihat lo Monica Intipi alang litum ta laso karbi jutang jumat kacang di pon jumat adun tu Zuli di Supi alang lihat dak hongjan laso aparman bangji hantu ni dilo. karbi lo charli jutang song pu karbi ang long college student atum ha dak keseng do piningan la deopani college long roksian nang deng ini lo ti laso tum ni di chuning riji je alang litum la lo charli karbi jutang song atum je la pu lut parai bangta dak bisna da war long ta laso aru nang seng pen Zuli di Supi litum kai long pi laso alang lihat puhu takkan arco banyak cisik lo asi sangti pasal pirong piti hansi puhu takkan arco di hantu ni dilo. Gitu jumara song gitu hadak taruh Alang lihat lo Zuli di Supi kai pi lo. piningan ke dakta kicengsi risunim surong aja kapat laso kipit Itong bawang nasi tong tu dole. Sar Mongol Singh Tim mo ke hai secretary tum tajong si halasu lo charli jutang jubar ka asong tum Karbi Artist Forum. Alang li phanta dak hongjan bangji han sinu dilo sin tum claim bang phudum phan alang li phan dak an kang thung ji phan si sunu dilo. Puhu tak benar Curu turun si curu wek nang po ati mangke ladak lang etluk bangte itum pinang adi ma karbiang longang tan pen karbi rong due awar long tambo tame non an karbi ajutang ajubat choklim Sar Jitu Hazarika ben cenglok lam Teketok Mongsolo deng sumpos choklim ketek long mangke ladak lo lasila mangke ai belum ladak no naiso. along nange do akarbi atu Teket? mangke lage curu wek lo si Bisona Draimo itu mai tengge curu alam te bangke Bisona Zila Draimo ko so yang bebawah tumbang la konsar sang thun am Puha sing Putih lem tu dia fan la Teketok cepedugi fan la Mongsolo ahi boleh la bangke isi bangke tangka maha han kedure pan isi kesiksa ketan tu hidup Sar Jitu Hazarika kan puhu takkan kartu yang kisik lo. tangka maha kedo atong pin abang pu bang pi ba sakuri eklem abang pu bang pi tu cerap tu rin tangka maha tamela akasik sak ben cepayok punji la pen la dak workshop la kilun ke kan jutang jumat kedua ke citan cimu mamai bangke apor pe apor dak apa dulu deh la bangke make sense la bang tu ke borido non along along dal so bang bong Pinia Birta Lapan Sington Iklo, lang Ikta Birta Life.